Oh, jangan lupa like, comment, subscribe channel Netral Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya kawan, karena subscribe itu gratis. Apa ini? Korban ini. Korban ini. Korban ini. Kalau lu foto lu mau papat. Gak pekat. Untuk mau. Tidak ada. Untel-untelan gitu ya. Ini wong kene yo marang lho sak kamar kok karo hitungane. Cilik lho. Kamar 10.000 lho. Heeh. Wong kene beratan. Wong apartemen ekor 5.000 lho sak kamar yo berat. Yo penak sing kemang 7.000 sak kamar kek isi wong telu ora mesra. Heeh. Memang godi. Saya kan wong ora cocoke ora le masak.房间里面独立电表，不是重点是这一间房间要住四个人，对，然后一个人2500，对，上下铺，上下铺，听懂吗？一个地方四个人，房间是一个人2500，一个人上下铺，一起八八。promosikan dengan cili ini malam kamar ya kamar luru ya bukan ini ya不是没关系，我就不用了。今天我们这边很多，很多中介。哎，你最近来一下中介？啊？核心啊？核心啊？可以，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 可
telu gini mbak dengan uang telu. Nah itu pe bosnya seng duwe kamar ngomong apa-apa tau iya tapi hitungannya kan panggah podo aja harus gue lemak meja nih mas ya itu nang yang nang yang ini di tanjir sih, kamu udah letak kan ya? Kalau juga... Ya, kalau di KI ambil ini, orang bapak tenang cukup ya, mesti di corong lo harus di rumah tapi kan ketoknya deh, kayak gini kamu udah cukup 2 tahun bebas ya, Mas? Ya, mau bebas, lapor-lapor, bebas bebas
Neng yo. Coba pengen saya kurang pisan. Ketemu nih sebelah ibu toh. Kami enggak oleh. Ini kurang pisan. Tuh ya. Ada. Ada usul.